Maxi pidió un chori verde. Él quiere creer que es por chancho. A mí me parece que es algo raro, menos chancho. Vamos a ver. ¿Cuánto? How much? 100 baht? Yeah. That's what it happens when you don't ask the price beforehand. Carajo, debe estar, ojalá que esté bueno porque salió lo más caro que... Medio picantita. Como todo en Tailandia. Sí. 100 baht. ¿Todavía no aprendiste a preguntar el precio de las cosas antes de pedir, Maxi? Toda vez te clavas con lo mismo. Bueno. Toda la vez. A ver. Uy. Picante. Está bueno igual. Muy picante. ¡Ah! Somos ladrones, ¿eh? Un Te ladrón. cobra Un ladrón de aquello. 100 bahts. Nosotros en el sur, en las islas, comíamos, no sé, por 10, 15 un pincho. Tengo la boca on fire. Ahora cuenta. ¿Qué pediste? Un curry de pollo. ¿Un curry verde de pollo? Lo mismo que yo. Qué casualidad. Creo que es lo menos picante, ¿no? A ver, ¿qué tal está? Muy rico. A ver. El tuyo, como siempre, viene más bien servido. Muy bueno. Muy sabroso. Muy bueno. Los curries de Tailandia son los mejores. La verdad. Si te gusta el picante. Me gusta tocar guitarra, curry verde es lo mejor. Me parece que yo ya estoy para comer algo dulce. ¿Tipo qué? Tipo un chancho asado con azúcar. Porque acá, la verdad, que no es que tenía una oferta muy grande de cosas. No, los dulces no. Los dulces va a tener que ser un juguito o algo así. Jugo o un sticky rice. Sí, pero que tampoco es tan dulce. Es rico. Ese es el Ese es famoso el postre. El sticky rice. Que es un... Mango con sticky rice Sticky rice es arroz pegajoso con leche condensada y leche coco. y leche de coco. Está bastante bueno. Hi. 50 bahts. ¿Pedimos uno? Dale. Es diferente. O sea que no está bueno. Está rico, muy rico. Pero le ponen sal. Entonces agridulce. Son medio de cuarta para los dulces en Pero Asia. es diferente y es rico. Y con manga. Con mango me parece que va con todo, sí, eso sí. Es una locura. Bueno, ¿no? Sí. Está bastante ver, bien la- servido. ¿El arroz solo? Probar y describir a la gente. Es definitivamente dulce, Sí. pero no es dulce como para un postre. ¿Dulce para qué? Es dulce como esas cosas dulces que uno come que no son tan dulces. Nada acá es tan dulce. O sea, no es tan dulce. Solo el café. No es tan dulce como un helado. No, si te tomas un café te agarra. Igual con el mango va con todo, ¿no? Es una combinación diferente y muy rica. Con la fruta. Sí, Con la fruta queda bien. sí. Por eso te venden así, con fruta. Sí.